آینده پیش روی خود رو چطور تصور می‌کنی؟ What really excites me about being in the aging field is that it feels like the time is now. Because the science is ready, and that's never been true before. It's already happening. This is not science fiction. اگر امکان این باشه که عمرتون دهه‌ها از چیزی که انتظارش رو دارین طولانی تر بشه، آیا مایل هستید که بیشتر عمر کنید؟ طول عمر انسان‌ها از هر زمان دیگه‌ای در تاریخ بشر بیشتر شده. سالخوردگی در حال تغییر شکل جمعیت بشره و نسبت افراد بالاتر از 60 یا 65 سال به کل جمعیت هم به سرعت در حال افزایش. اما وقتی به سالخوردگی میرسیم، توقع داریم که بدنمون در چه وضعیتی باشه. شک ندارم که بیشتر ما اطمینان داریم که هر چقدر که سنمون بالاتر بره، توانمندی و هوشمندیمون افت پیدا میکنه. حتی سازمان جهانی بهداشت هم برآوردی از امید به زندگی داره که نشون میده که تا چه سنی میتونیم از سلامت جسمی برخوردار باشیم. امید به زندگی در ایران بنابر آمار سال گذشته 77 سال و 3 ماه و امید به زندگی همراه با سلامت 66 سال و 3 ماهه. این یعنی 10 سال آخر عمر احتمالش کمه که سالم و سرحال زندگی کنیم. پیامی که میگیریم کاملا واضحه. زمان به سرعت در حال گذره. هر چقدر که سن ما بالاتر میره، از سلامتیمون بیشتر فاصله میگیریم و دورتر میشیم. از یه جایی به بعدم دیگه از کار افتاده میشیم. اما واقعا اصلا چرا ما باید زیر بار این قاعده بریم؟ شما دوست نداشتین که 130 سال عمر کنین و تو تمام این 130 سال هم از زندگی در سلامت لذت ببرین؟ There are lots of signs that we are still going to be living longer and longer, despite the current COVID epidemic. The generations of girls being born in this country today, in the UK, will have a life expectancy approaching 100, and maybe even more as we move forward. So talking about life expectancies at birth of 120, 130, 150 are no longer completely unrealistic. Even a life expectancy of 100 for many people is almost a nightmare scenario because they equate that extra life as frailty and dependence. You know, none of us wants to live to 150 and spend 50 years frail, dependent and unable to do anything. 100 سالگی نقطه عطف مهمی در زندگیه. در بریتانیا و کشورهایی مثل کانادا، استرالیا و نیوزیلند که ملکه بریتانیا به طور تشریفاتی بر اونها سلطنت میکنه، سنتی قدیمی هست که هر کسی که 100 ساله بشه، ملکه شخصاً براش پیام تبریک میفرسته.
اما سالخورده ترین آدمی که تا به حال تو دنیا شناخته شده حدود ربع قرن بعد از تولد 100 سالگیش عمر کرده. پیرترین کسی که در جهان شناسایی شده و سن و سالش هم رسما تایید شده، زنی فرانسوی به نام ژان کالمانه که 23 سال پیش در سن 122 سال و 164 روزگی از دنیا رفت. کسان دیگری هم هستند که ادعا شده که بیشتر عمر کردند. مثلا روزنامه تهران تایمز از مردی 135 ساله در کردستان نوشته، یا اینکه BBC از مردی در اندونزی گزارش داده که 146 سال عمر کرده. اما اثبات این ادعاها سخته. پس ژان کالمان که 122 سال عمر کرد، پیرترین شخص تاریخ شناخته میشه. اما آیا عمر بالای 120 سال برای ما آینده‌ای مطلوبه؟ If I'm there to experience it, I won't turn it down. But if I'm bedridden and I'm just living for the sake of it, then probably not. No way. No way. Like, because I work in healthcare and just seeing some of these patients like with like arthritis at like 50, 60, so no way. Maybe 100, but 130 I think no. That's, yeah, because I guess the majority of your life would be living as an old age, like in that old age, so I think no is the answer. امروزه در بین کشورهای ثروتمند دنیا در ژاپن نسبت سالخوردگان به بقیه جمعیت از همه بیشتره. اما روند افزایش جمعیت سالخوردگان منحصر به ژاپن نیست. جین فوکینگهام استاد جمعیت شناسی و سیاست‌های اجتماعی بین‌المللی و مدیر مرکز پژوهش تغییرات جمعیتی در دانشگاه ساوثهمپتون که از مراکز پیشتاز در این زمینه در اروپا است. او سالخوردگی جمعیت رو پدیده‌ای جهانی می‌دونه. در همه جای دنیا نسبت سالخوردگان به کل جمعیت در حال افزایشه. فکر می‌کنین اگه روند سالخوردگی همینطور بالا بره، آینده چه شکلی خواهد شد؟ We are living to very old ages, but in good health. This will actually transform society. That we're going to have to rethink the life course, rethink the world of work, rethink the world of leisure. In fact, every aspect of society will need to change because those 120-year-olds or 130-year-olds can be productive and still participate in society. مسئله اینه که از قدیم سالخوردگی رو به عنوان یه مرحله‌ای در انتظار مرگ در نظر گرفتیم. When did old age become a thing? We institutionalized old age. We've taken a group of people, we put them over there, they're old. They became costly because they needed pensions and healthcare. They were inactive. There was no need for them in our society anymore. In a way, we took away their role as we saw it. Our role, our identity was locked into work. And once that disappeared, you were invisible to the rest of society. I think it's changing, but you know, even today, just last week at the Institute, our virtual seminar was all about ageism. So we still have ageism in our societies. چالش بزرگی پیش روی ماست. چطور میشه که عمر رو طولانی تر اما اون رو مفید و با سلامتی هم همراه کرد؟ چطور میشه که 130 سال زندگی کنیم و در تمام این 130 سال از زندگی هم لذت ببریم؟ طول عمر همیشه به زندگی سالم ربط داده شده. در تحقیقات بیشماری که در این زمینه انجام گرفته، تأثیر عواملی همچون تغذیه مناسب، ورزش، نسبت وزن به قد، استعمال دخانیات و مصرف الکل بر امید به زندگی بررسی شده. جای تعجب نیست که شواهد بیشماری نشون میده که بله، زندگی سالم اثر قاطعی بر امید به زندگی داره.
چند سالیه که شاهد ظهور فناوری‌های تازه‌ای هستیم که بهتون کمک میکنن بیشتر عمر کنین. So humanity is a consumer platform that will help you as a user understand exactly what actions you need to take on a daily basis to slow your aging and live a healthier life for longer. How we do that is we combine your digital biomarkers from your phone, from your wearables, along with your biomedical markers that can come from your blood or DNA, and we use models to understand what's actually working to slow your aging. In the world of COVID, where it's very correlated with age, I think people are really interested in understanding how can I be the biologically younger version of myself rather than the older version of myself. واقعیت اینه که تعداد کسایی که بیش از 110 سال عمر میکنن خیلی کمه و تعداد اونایی هم که 120 ساله میشن که دیگه خیلی کمتر. شاید دلیلش این باشه. 4 سال پیش مجله نیچر نتیجه تحقیقاتی رو منتشر کرد که نشون میده که انسان بیش از 125 سال نمیتونه عمر بکنه و طبیعت برای عمر انسان حد و مرزی گذاشته. اما علم چقدر میتونه به طولانی تر شدن عمر انسان کمک بکنه؟ آیا میشه با یه دارو یا با دستکاری ساختار بیولوژیک بدن کاری کرد که عمر انسان طولانی تر از اون چیزی بشه که طبیعت برای ما تعیین کرده؟ خیلی‌ها فکر میکنن که زندگی در کنار دریا برای سلامتی خوبه. البته نه تو هوای سرد و بارونی مثل هوای امروز. من این همه راه رو تا سواحل جنوب انگلستان نیومدم که این حرفا رو بزنم. اومدم به دیدن کسی که روی جوان کردن سلولهای بدن کار میکنه تا عمر رو 30 سال بیشتر کنه. ریچارد فراگر استاد زیستشناسی سالخوردگی در دانشگاه برایتونه. یعنی روی روند سالخوردگی انسان تحقیق میکنه و اینکه چطور میتونه این روند رو دستکاری کنه. The basic picture of what happens to your body as you age is one of progressive functional decline. So most of your organ systems work less efficiently, your kidneys don't filter as well, your immune system doesn't protect you from pathogens as well, your muscles are weakened, they don't generate as much force, your bones can become more brittle. Chronological age and biological age are not necessarily the same thing. There are a very few, quite rare, human genetic diseases in which individuals show premature aging of one or more tissue systems. Perhaps the best of these for understanding aging is a rare disease called Werner's syndrome. در مبتلایان به سندرم ورنر عوارضی مثل پوکی و استخوان، آب مروارید و چین و چروک زود هنگام پوست بروز میکنه. این بیماران همگی در حول و حوش 50 سالگی بر اثر بیماری‌های قلبی از دنیا میرن. سلول‌های بدن انسان دائما در حال تکثیرند تا رشد بدن و ادامه حیات امکان پذیر بشه. اما در پدیده پیری سلولی اگه همین سلول‌ها رو از بدن انسان سالم خارج کنیم و در محیط آزمایشگاهی کشت بدیم، فقط تا مدت مشخصی تکثیر میکنن و بعد دیگه تقسیم سلولی متوقف میشه. این سلول‌ها نمردن، بلکه دیگه تقسیم نمیشن و عوارضی ایجاد میکنن که بدن رو مسموم میکنه. در مبتلایان به سندرم ورنر فرایند پیری سلولی شتاب میگیره و بدن دچار پیری زودرس میشه. اما اگه این سلول‌های پیر رو از بین ببریم چی؟ یعنی همین سلول‌هایی که حاضر به تقسیم نیستن و به بدن زیان میرسونن. If senescent cells are the causal agents of human aging in the way that bacteria are the causal agents of human disease, can we manufacture penicillin for senescent cells? Can we kill them? Can we get rid of them? And this is an enormously complex, but at the same time enormously hopeful area. It is possible to find
compounds. Some of them are drugs, some of them are not that far down the development pathway yet. But these compounds will kill senescent cells and leave non-senescent cells largely untouched. And cocktails of these drugs have been used in clinical trials in humans already. They've been shown to remove senescent cells and they have been shown to improve the clinical outcomes of patients. تحقیقات نشون داده که با حذف سلول‌های پیر شدنی از بدن حیوانات طول عمرشون 25% بالا میره. اگه همین کار روی انسان‌ها انجام بشه، امید به زندگی به 100 تا 110 سال میرسه. و چه بسا خیلی ها 120 یا 130 سال عمر کنن. The removal of senescent cells in humans to that extent has not been tried yet. I would be surprised if you didn't get a significant effect on lifespan. در چند سال اخیر شرکت‌هایی برای طولانی کردن عمر بشر به راه افتادند که بایو-ایج هم یکی از اونهاست. The idea behind BioAge is really to map out how humans age. You have to track them over their entire lifespan and see how their molecular pathways change with age. What's the molecular profile of someone who's living for a healthy, long lifetime versus someone living for a short and unhealthy lifetime? There are some very special biobanks that started collecting samples from healthy middle-aged people up to 50 years ago. And these samples are stored in their freezers, blood samples. And connected to those blood samples are health records with the entire future history of those people's lives, like up until their deaths. Have a lot of, I would say, several dozen different pathways that we would like to target with drugs to improve healthy aging. And we're initiating our first 2 clinical trials in the next few months to see if we can improve healthy aging by targeting some of these longevity pathways. دکتر اوبری دگری یکی از شناخته شده ترین چهره‌های صنعت افزایش طول عمر بیشتر از 20 ساله که در این زمینه کار میکنه و سرگروه پژوهشگران بنیاد سنس در سیلیکون ولیه. We have these various types of damage that accumulate throughout life and that contribute to the health problems of late life. But the thing is, they contribute semi-independently, which means that however well we fix most of them, if we don't fix all of them, then the ones that we're not fixing will kill you, more or less on schedule. So if we look at the more successful areas that Science Research Foundation has worked on, for example, macular degeneration, that's the #1 cause of blindness in the elderly. And it's mainly driven by the accumulation of one type of damage, essentially a waste product, that's a derivative of vitamin A. We identified and developed enzymes that can break this stuff down. We were able to spin it out of the company, which is now called LysoClear, and they, I hope, will be in clinical trials this year. دکتر دگری اصطلاحی وضع کرده به اسم سبقت گرفتن طول از سرعت. یعنی پیشرفت فناوری امکان میده که افزایش امید به زندگی سریعتر از گذر زمان باشه. یعنی از سالخوردگی پیش میافتیم. در سراسر جهان توجه به صنعت افزایش طول عمر داره بیشتر میشه. شرکت آمریکایی بیوتکنولوژی کالیکو با پشتیبانی شرکت گوگل به دنبال مبارزه با سالخوردگی و بیماری‌های ناشی از بالا رفتن سنه. کینگز کالج دانشگاه لندن و شرکت‌هایی مثل این سیلیکو در هنگ کنگ که باهاش همکاری می‌کنن، کاربرد هوش مصنوعی رو در این زمینه آزمایش می‌کنن. در استرالیا هم پژوهشگران بنگاه علمی سیرو یک ساعت ژنتیکی ساختن که طول عمر حیوانات رو پیش بینی می‌کنه. بله، جستجوی آب حیات دیگه فقط دلمشغولی یه عده کم نیست، بلکه به زمینه تحقیقاتی رو به رشدی تبدیل شده. اما اگه قبول کنیم که با کمک علم میتونیم شانس زندگی 120 ساله یا 130 ساله داشته باشیم و البته این مدت رو در سلامت نسبی عمر کنیم، پس جامعه چی میشه؟ جامعه‌ای که همین حالا هم برای 80 ساله ها و 90 ساله ها جا نداره. We educate ourselves, we work, we retire.
that categorization of the life course belongs to the 19th century rather than the 21st or the 22nd century as we move forward. People will begin to think much more about what am I going to want to do when I'm 90? It's also about the industry being able to communicate with the 95-year-old in a way that makes them feel that I want to do that, I want to buy that, I want to pursue that. So I think it's really important to think if we are pushing out to 130 healthily, that the 100-year-old of tomorrow is not the 100-year-old of today, but is probably closer to the 70-year-old of today. تحقیقات نشون داده که انسان‌ها میخوان زندگیشون هدفمند باشه. سالمندا به فرصتی نیاز دارن که برای جامعه مفید باشن و احساس کنن که عضوی ارزشمند و شایسته برای جامعهشون هستن. وقتی با کمک علم عمرمون رو طولانی تر میکنیم، باید همزمان به فکر تغییراتی هم باشیم که طولانی شدن عمر بشر در ساختار جامعه ایجاد میکنه. پروفسور فالکینگهام شک داره که بشه بیشتر از 130 سال عمر کرد. The medical breakthroughs that we've seen over the last 100 years have definitely pushed up the average age at which people die, but still we seem to not be pushing beyond that 120-130 level. به نظر دکتر دگری اما میشه بیشتر از 130 سال عمر کرد و عامل اصلی زندگی سالمه. There is absolutely no way that we will ever develop medicines that keep people alive for a long, long time in a poor state of health. The only way that we will ever significantly increase lifespan is as a side effect of increasing health span. Therefore, we can definitely say that if you live to 130, you will be enjoying it. به نظر پروفسور لیسون شاید بشه 130 سال عمر کرد، اما این موضوع مشکلات خودشو داره. I think 130, will I see it? No. My 21-year-old daughter, she may well see it. And I think it will become more and more commonplace. It's already happening. This is not science fiction. I think where we have to worry is in ensuring that those long lives are meaningful lives, that those long lives are not plagued by loneliness and isolation, and that those long lives are fulfilling lives where we all feel not only is there something I want to do, but that is something that I can do and I will be allowed to do and I will be supported in wanting to do it. اگر روند افزایش امید به زندگی به همین صورت ادامه پیدا بکنه و پیشرفت علم فرصت یه زندگی طولانی تر همراه با سلامتی رو برای ما فراهم بکنه، شاید بتونیم 130 سال یا حتی یک کم هم بیشتر عمر بکنیم. برای خیلی ها زندگی که همراه با سلامتی باشه مساویه با یه زندگی شاده. ما وقتی از زندگیمون لذت میبریم که تنمون سالم باشه و دلمون خوش. اما اگه قرار باشه که طولانی تر زندگی کنیم و عمر درازتری داشته باشیم، جامعه مجبوره که به خودش تغییراتی بده تا در سالخوردگی بتونیم مفید واقع بشیم و با نشاط‌تر زندگی بکنیم. اما فراموش نکنیم که باید نگاهمون رو به سالمندان هم عوض بکنیم تا خودمون هم بتونیم در سالخوردگی از زندگیمون لذت ببریم و با نشاط‌تر زندگی کنیم.